Kia ora whānau. Kia ora. Kia ora. Nau mai, hara mai, hoki mai, ā, te wiki tuawhitu o te wero nei ki My 5, Paekākāriki Playcentre, welcome back whānau. We got the three musketeers, ko Te Umuariki ahau. Ko Justin ahau. Ko Mike ahau. Ko Mike, ko Justin. Nō reira, nei mātou ngā, ngā Three Musketeers e mihi ana ki a koutou. Ko tō tātou karakia i tēnei wiki, te karakia tuawhitu, Our Surroundings, Ngā mihi nui ki a Io. Ngā mihi nui ki a Io, nāna te kore, nāna te pō, nāna hoki te ao i whakatinana. Arā ko Ranginui e tū iho nei, arā ko Papatūānuku e takoto ake nei. Kātahi ka puta a rāua tamariki nui tonu, arā ko Tānemāhuta, ko Tangaroa, ko Tāwhirimātea, ko Rūaumoko, ko Rongo, ko Whiro, ko Tūmātauenga. Tokona a Ranginui ki runga, a Papatūānuku ki raro, ka puta te whai ao me te ao marama. E rongo whakairia ki runga kia tīna! Tīna! Haumi e hui e! Tāiki e! Kia ora koutou, nau mai hoki mai. As always, don't forget your karakia every week or every workout this week, tuawhitu, the karakia, our surroundings, mihi nui ki a Io. Do it to warm up, to warm up before you do your Māori language workout. Today, tonight's kupu, our kupu hou, we're going to add to our previous week's kupu hou. So, whakarongo, titiro, but I think we're going to have a bit of a warm-up, bit of revision on last week on the about 5 kupu hou we've learned so far in order to take, to put back, to set aside, pass to me and pass to someone else. To take out whānau, tangohia. Can't hear you, anō. Tangohia. Ka mau te wehi, ka whai. I nearly went deaf on that one. Ka whai. Put some back. Whakahokia. Ka pai, take some more out, guys. Tangohia. Ka pai, put some aside. Waihotia. Ka pai, we'll try that again. Waihotia. Ka pai whānau, I know you're with us. Pass to me. Homai ki ahau. Try that whānau. Homai ki ahau. Ka pai, so show the whānau what you mean. One more. Homai ki ahau. Pass to someone else. Hoatu ki a ia. Hoatu ki a ia. Ka pai. And pass it to Mikaere. Hoatu ki a Mikaere. Hoatu ki a Mikaere. Ka pai. Ka pai, brother. Mauri ora kia koe. Ka pai, ka pai. Whānau, our new kupu hou, whakarongo for our new kupu hou i tēnei pō. Kupu hou, tētahi. Tētahi. Kōrero mai. Ka pai, anō. Ka pai. Kōrua, tētahi. Kōrero mai. Tētahi. Ka pai, anō. Tētahi. Ka pai, matua. Tētahi. Ka mau te wehi. Tētahi. Ka pai, ka pai. Tātou. Tētahi. Ka pai. Kupu hou, our second word mō tēnei rā. Ētahi. Ētahi. Tātou. Ētahi. Anō. Ētahi. Ka pai. Koutou. Anō. Ka pai. Mikaere. Ētahi. Ka pai. Justin. Ētahi. Ka pai. Ka pai whānau. Tētahi. Ētahi. Whakarongo, titiro, and we'll show you what that looks like. Ka pai, guys? Ka pai. Whānau, Tangohia tētahi o ngā rākau karaka. Ka pai? He ōrite? Hey, ka pai. Yeah, ka pai. Tētahi o ngā rākau karaka. Ka whai whānau, tangohia tētahi o ngā rākau kahurangi. Oops. Ka pai, ka pai, e ōrite, yeah, ka pai, ka pai, ka pai, ka pai whānau. Mikaere, kōrero mai. Tangohia. Tangohia tētahi o nā rākau kōwhai. Ooh, tino Māori, ka whai e hoa, kia kaha. Ka whai. Kōwhai, ka whai, hai. Justin, kōrero mai. Tanga hoki, tētahi, te rākau kakariki. Woo! Ka whai e hoa, tangohia tētahi o ngā rākau kakariki. Ka whai, ka whai, ka whai koutou, ka whai kōrua. Whānau kupu hou, tangohia ētahi o ngā rākau mā ētahi. Ka pai. Ka pai? Ka pai. Ka pai. Ka pai. Tangohia ētahi o ngā rākau māwhero. Ka pai, ka pai. Ka pai whānau, nō reira whānau, I think that's enough mō tēnei wā. The two kupu we're dealing with is tētahi, ētahi. One of or some of. If you want to introduce the colour, tētahi o ngā rākau parauri o ētahi o ngā rākau kahurangi. And it's up to you the colour. And just while we're there, whānau, same as all these rākau here, whānau tangohia tētahi o ngā rākau. Tētahi. Ka pai. So we've all got a different colour because we just grabbed one of them. Whānau tangohia ētahi o ngā rākau. And once again, the guys are getting stuck in. And they're grabbing several of various colours. But that's our mahi, whakahoki o ngā rākau. That's our mahi mō tēnei rā whānau, a tēnā kōrua, kia ora mō tō mahi, kei runga noa atu kōrua, kei runga noa atu koutou, ka kite a pōpō, ki waha. Mauri ora whānau. Whānau, nau mai hoki mai, e tū kahikatea, we thought we'd stand up for this one, whānau, we're doing an uplifting kiwaha here to tell someone they're a champion, and in the reo o te ao Māori, we tell them, he tino toki koe. He tino toki koe. Kōrero mai. Ka whai, kōrua, he tino toki koe. He tino toki koe. Ka whai, anō, one person, he tino. He tino toki koe. Ka pai. He tino toki koe. Ka pai, cases fella. Ka pai, tātou, he tino toki koe. Let's put some actions to it. I'll try and rock that light out. Here we go, whānau. Here we go. Boom. He tino toki koe. Ka pai, anō. Boom, boom. He tino toki koe. Ka pai. And you out there, you individuals, you're a tino toki koe. Boom. He tino toki koe. Ka pai. He tino toki kōrua. He tino toki kōrua. Ka pai. Anō. Boom. He tino toki kōrua. Ka pai. And he tino toki koutou. Boom. He tino toki koutou. One for the road. He tino toki koutou. You are all champions. You are all awesome. He tino toki koutou. He tino toki koutou. I'm going to go before we get the sack or the riot squad turns up here at the play centre. Mauri ora, ka kite āpōpō, ko te rā apa, kīanga. Mauri ora, he tino toki korua. Mauri ora. Mauri ora. Kia ora. Huey, Dewey and Louie, Paekākāriki Play Centre, te rā tuatoru o te wiki, rā apa, kīanga, Māori keyword phrases and sentences. Using our kupu hou whānau, what were our kupu hou? Tangohia. Oh, yes. Ka, tētahi. Tētahi, ka pai. Ētahi. Ētahi, ka pai. Good, yeah, tino students, tino tauira ēnei tokorua. Ka pai, tētahi and ētahi. Let's try and use them tonight, and we probably won't use ngā or the other kupu. We're just going to try and use those two only with our tangohia, whakahoki and waihotia. Ka pai. Ka pai. Ka pai. Ka pai. Ka pai, mi koere, mi koere. Let's see if I can trick him. Mi koere, tangohia ētahi o ngā rākau. Kei te pai. Ka pai, hoa. Mi koere, tangohia ētahi o ngā rākau mā. Ka pai, mi koere. Mi koere, tangohia ētahi o ngā rākau mangaeka. Ka pai, ka pai, ka pai, ka pai, bro. Tangohia tētahi o ngā rākau pūwhero. Māwhero, pūwhero, hana. Ai. Ka pai, ka pai, ka pai. Me tētahi o ngā rākau... Kakariki. Kakariki, ka pai, ka pai. Ka pai, ka pai. Tētahi, ētahi, ka pai e hoa. E hoa, whakahokia ētahi o ngā rākau. Ka pai, ka pai. Waihotia tētahi o ngā rākau kōwhai. Ka pai. Homai ki ahau ētahi o ngā rākau. Kia ora e hoa. Hoatu ki a ia tētahi o ngā rākau mā. Kia ora. Ka pai, Mikaere, ka pai, ka pai kōrua. Mikaere, waihotia tētahi o ngā rākau kōwhai. Whakahokia ētahi o ngā rākau. Homai ki ahau tētahi o ngā rākau whero. Hoatu ki a Justin tētahi o ngā rākau. Ka pai kōrua, whānau whakahokia ngā rākau katoa. E rongo whakairia ki runga kia tīna. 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 Haumi e hui e. Tāiki e. Āpōpō whānau whakatauki. Koutou nau mai, haere mai, hoki mai, ko te rā pare, te rā tuawhā o te wiki, whakatauki, Māori, proverbial sayings, narratives and a figure of speech. Whānau, here we go, whakarongo, titiro, kōrero mai. E hara. E hara. E hara. E hara taku toa. E hara taku toa. Ka Ka pai. Ehara taku toa. Kōrero mai. Tātou, ehara taku toa. Ehara taku toa. Ka pai. Ehara taku toa i te toa takitahi. Whakarongo, ehara taku toa i te toa takitahi. Kōrua, kōrero mai. Ehara taku toa i te toa takitahi. Ka pai, he momo fluke. He aha te kupu Māori for fluke? Nā, tino pai kōrua. Topi, cheeky te umu. Koutou, ehara taku toa i te hoa, i te toa takitahi. Aroha mai, they don't teach me. Ehara taku toa i te toa takitahi. Ehara taku toa i te toa takitahi. Ka pai, anō tātou. Ehara taku toa i te toa takitahi. Ka pai, and it's a little bit relative to what's happening here, whānau, we're all working together. Ehara taku toa i te toa takitahi. Engari, he toa takitini. Engari, he toa takitini. Engari, he toa takitini. Ka whai. Ta, koutou, engari, engari, he toa takitini. Ka pai, whānau. This victory wasn't as a consequence of only one person or my own doing. It was a consequence of everyone supporting. Ehara taku toa i te toa takitahi, engari he toa takitini. And us all working together here tonight and collaborating together, and you guys out there, we're going to achieve this all together. So whānau, let's put some actions to it just to help us remember it. It's a bit of a limerick when you're saying it, it sounds like this. Ehara taku toa i te toa takitahi, engari he toa takitini. But let's see what it looks like. Ehara. Ehara, ne? Ehara taku toa. Ehara taku toa. I te toa takitahi. I te toa takitahi. Engari? Engari he toa takitini. Ka pai, tātou, we'll go again with the whānau. Ehara taku toa. Ehara taku toa. I te toa takitahi. Engari he toa takitini. Ka pai whānau, let's put it to the test. Mikaere, kōrero mai. Ehara taku toa i te toa takitahi, engari he toa takitini. Yeah, mauri ora, me he te. Ka pai. Justin. Here we go, whānau. Ehara taku toa. Ehara taku toa. Ka pai. Toa takitahi. Ka pai. Inari. Ka pai. He tora takitini. Hey, mauri ora. Ka pai, paki a whānau. Ka pai koutou. Ehara taku toa i te toa takitahi, engari he toa takitini. With everyone working here tonight and with you at home, we achieved it. Tihei. Mauri ora. Ka pai, naughty fellas. See you tomorrow. Waiata kia ora koutou. Nau mai, hoki mai, ki te whānau, te tokotoru, tokotoru o mātou e mihi ana. Ko te rā mere, te rā tuarima o te wiki, waiata kinaki. And waiata kinaki means not just any waiata. It's like fish and chips. And you put the kīnaki on, might be sauce. But not Mikaere, he put sauce on his eggs. No, just be cheeky again, because he told me, be cheeky, I like it. Kia ora koutou, but some people like sauce on their eggs. But that is the kīnaki and the condiment when you put these relish on your things. It's the same as this. Someone does a speech, someone does a speech this week, they use kīwaha, they use narratives, whakatauki, and then you sing a waiata to support it, a waiata kīnaki. And our waiata kīnaki relevant to this week's mahi, and especially in relation to our last whakatauki, is about, even though sometimes we stand alone, but we stand united in our mind, and I like to think that's what's going on with this waiata. And the waiata is E tū kahikatea. So let's just take a rākau, whānau, take a rākau and hold it up. Right. And we're telling this rākau to stand there, stand there. E tū kahikatea. E tū kahikatea. And the kahikatea whānau, the kahikatea tree, its habits were, it grew very tall. It wasn't so wide, it grew about a metre wide. It was flexible, so when the wind blew, it wouldn't snap. So they used them in the old days for masts on sailing ships. So let's just say that again, e tū. E tū kahikatea. But then as we bring them together, whānau, hei whakapai ururoa. Let's do that again. Hei whakapai ururoa. And what we're saying there is, ururoa in this context could mean a grove of trees. So we stand united. Hei whakapai ururoa. Ka pai kōrua. So from the top, e tū. E tū kahikatea. Hei whakapai ururoa. And when the wind blows, we can all go together and support each other. Awhi mai, awhi atu, tātou, tātou e. Ka pai? E tū. E tū kahikatea, hei whakapai ururoa. Awhi mai, awhi atu, tātou, tātou e. Ka pai, you guys. I'll see you fellas in the forest. Ka pai koutou. But also maybe in narrative support of people, you can encourage an individual to stand there, to stand, oh brother or sister, stand there in the forest of mankind and stand there even though you're alone, we stand united. And just for that whānau, the kahikatea used to stay close to the swamps, and so they were exposed to the winds. So that's why they came close together, and they intertwined all their root systems to give them a good solid foundation. So that's a bit of a kōrero about our waiata. Right. And close one eye and the tune goes sort of goes like this. E tū kahikatea, hei whakapai ururoa, awhi mai, awhi atu, tātou, tātou e. E tū kahikatea, hei whakapai ururoa, awhi mai, awhi atu, tātou, tātou e. Ka pai, we'll sing it with you now. E tū kahikatea, hei whakapai ururoa, awhi mai, awhi atu, tātou, tātou e. Whānau, we're going to finish just testing the peanut here. Our whakatauki yesterday, what was it? It's a bit relative to this waiata. And all our mahi we've done all this week, whānau, a mihi nui ki a tātou katoa, e hara. E hara taku toa i te toa. Takitahi. Engari he toa takitini. Ka pai, one more. Ehara taku toa i te toa takitahi, engari he toa takitini. Ka pai kōrua, ka pai kōrua. Thank you, tēnā kōrua, tēnā rawa atu kōrua. Thank you for your support this evening and all this week for our um, clips for the whānau. Hope you enjoyed them whānau. I'll see you tomorrow for Whakarauira, Rāhoroi, Saturday. Rest and recovery and um, have a look at the PDFs and uh, ebooks and we'll catch you out there and on the live, ki my live on Rātapu Sunday at 8pm. E rongo whakairia ki runga kia tina. Tina. Haumi e hui e. Taiki e.